Selamat dalam hari yang baru ini, kita akan memasuki hari yang ke-8 dalam renungan firman Tuhan, pastinya dalam kitab Injil Matius. Tema untuk renungan pada hari ini adalah percobaan Yesus di padang gurun ujian pertama. Kemarin kami kata tentang Yesus Kristus dipimpin oleh Roh Kudus untuk menghadapi percobaan. Hari ini kita akan lihat ujian yang pertama, yaitu bagaimana Yesus Kristus diuji. Matius bab 1 ayat 4 ayat 1 sampai 11 merupakan satu catatan peristiwa tentang percobaan Yesus di padang gurun. Hari ini kita tumpu perhatian dalam ayat 3 dan 4. Bagian ini memiliki signifikasi kunci dalam keseluruhan Injil Matius, mentandakan kemenangan Yesus Kristus dalam ujian pertama, kedua, dan ketiga, dalam menghadapi percobaan dari iblis dan menjadi dasar bagi pelayanan Yesus Kristus yang akan datang. Mari kita telusuri makna dan relevansi dari peristiwa penting ini. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami meminta Tuhan Roh Kudus mempimpin kami supaya kami boleh faham dalam renungan hari ini. Supaya sepanjang hari ini kami meneruskan dalam renungan firman ini, supaya bukan saja kami memperoleh sedikit maklumat informasi tentang pengetahuan Alkitab firman Tuhan, tetapi jiwa kami diisi dengan kasih Yesus, diberkati makanan rohani ini, supaya kami lebih rendah diri dan serah diri kesepenuhnya kepada Tuhan. Supaya jiwa kami bersedia apabila kami diuji, kami mempunyai hikmat dari Tuhan untuk memenang seperti Kristus Yesus dan mengkongsi kemenangan Kristus Yesus. Kami berdoa supaya Tuhan ampun dosa kami. Semoga apa yang dikubah oleh hamba-Mu dan bagi kami yang mendengar, semua diperkenan oleh Allah. Puji syukur atas karunia dan darah Yesus Kristus yang mentebusi dosa kami di atas salib. Dan puji akan kebangkitan Kristus Yesus, memberi pengharapan kepada kami untuk kami terus berani hidup dalam Kristus Yesus. Puji dan syukur Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, konteks sejarah dan budaya dalam petikan ini adalah kita ketahui konflik setelah baptisan. Walaupun diistihar ketika Yesus dibaptis, Yesus menghadapi lebih banyak konflik. Pertama ialah Herodes, sekarang ialah iblis, juga dikenali sebagai pembunuh ataupun setan. Evolusi konsep setan itu dalam perjanjian lama, setan adalah musuh kepada manusia, tetapi juga ahli-ahli surga. Pemahaman Matius tentang setan telah berkembang dari tradisi perjanjian lama. Padang gurun adalah satu tempat ujian, sama seperti Israel. Kesetiaan Yesus kepada Allah telah diuji di padang gurun. Sejarah orang Israel, orang Yahudi juga mereka diuji di padang gurun. Ujian ini melibatkan perdebatan antara Yesus dan setan mengenai identiti Yesus dan penggunaan kuasa. Saudara-saudari, hari ini kita juga menghadapi cabaran ataupun tendangan daripada iblis. Janganlah kita kebudak-budakan, tetapi kita sedar tiap-tiap hari, tiap-tiap saat, musuh iblis mencari jalan, mencari teknik, mencari pelbagai cara untuk kita semua dan diburu oleh dia. Dia guna pelbagai cara, dan cara dia guna sentiasa ada satu formula. Dan dari Yesus Kristus kita boleh ketahui apakah salah satu cara yang setan atau iblis akan guna.
Latar belakang percubaan Yesus, kita ketahui Yesus dipimpin oleh Roh Kudus ke padang gurun untuk menghadapi percubaan. Yesus selama 40 hari, malam dan hari, berpuasa di padang gurun untuk bersedia diri membuat persiapan. Setelah berpuasa, Yesus menghadapi 3 percubaan utama dari iblis. Pada hari ini kita akan renung firman Tuhan untuk percubaan yang pertama ataupun ujian pertama dalam percubaan di padang. Saudara-saudari, kita ketahui dalam Wesleyan Study Bible, di mana kita diketahui Wesley menyedari bahawa percubaan ialah sesuatu yang umum bagi semua manusia. Dalam Alkitab adalah begitu jelas, setiap orang akan dihadap percubaan, termasuk Adam dan Hawa, manusia pasangan manusia yang pertama, dan juga Yesus Kristus juga menghadapi percubaan. Dan dalam buku kitab Roman kita tahu manusia yang pertama ialah Adam, tetapi manusia baru yang pertama ialah Yesus Kristus. Dalam Adam semua orang sudah mati, tapi dalam Yesus Kristus kita memperoleh kehidupan yang baru dan limpah. Setan membenci manusia. Musuh kita setan membenci umat manusia, tetapi menikmati menjerat mereka. Selalu mentemukan cara yang licik untuk menjempat kita supaya kita akan gagal dalam percubaan atau ujian yang dia kasih, yang dia burukan kita. Pengaruh internal dan eksternal, yaitu kehidupan kita dipengaruhi oleh percubaan dalaman dan luaran. Karena mungkin fikiran kami, nafsu kami yang berdosa, maka kita perlulah memperkuduskan nafsu menjadi nafsu yang suci. Saudara-saudari kami ada percobaan dari luar, maka kami perlu berwaspada supaya saudara-saudara Yesus Kristus kami boleh bekerjasama, melihat satu sama lain, mendorong satu sama lain sentiasa dalam kekudusan Kristus Yesus. Kecenderungan berdosa, Wesley menunjukkan bahawa kecenderungan manusia untuk berdosa tetap. Kita ada dosa awal, kita ada original sin, dosa awal. Kami ada kita ada sentiasa ada sifat dosa. We have sinful acts. Dan kita ada sentiasa kita mau kecenderungan, tendency to sin. Kita sentiasa berdosa. Tetapi meskipun kasih dunia karunia Tuhan yang kudus ini untuk mengkuduskan kami, supaya kami dalam kehidupan untuk menikmati rahmat kekudusan Tuhan. Kerendahan terhadap percobaan orang percaya, maka mereka yang dilahir kembali dan diperbaharui oleh Roh Kudus mungkin gagal mencapai kasih yang sempurna. Tipu daya setan, orang percaya dapat menyerah pada tipu daya setan jika tidak berhati-hati. Bergantung kepada kasih karunia. Orang percaya perlulah bergantung kepada kasih karunia Tuhan untuk melindungi mereka dalam menghadapi percobaan. Maka kita perlu berhati-hati untuk menguji situasi dalaman dan luaran. Saudara-saudari, marilah kita baca bersama tentang ayat suci Injil Matius bab 4 ayat 3 dan 4. Ayat 3, lalu si pencuba itu datang dan kepadanya, yaitu Yesus. Jika engkau anak Allah, perintahkanlah supaya batu-batu itu menjadi roti. Tetapi Yesus menjawab, ada tertulis, manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Allah. Matius bab 4 ayat 3 sampai ke 4. Saudara-saudari, kita mendapati bahawa Kristus Yesus sudah lapar seperti yang ditunjukkan dalam firman Tuhan ayat kedua. Setelah berpuasa selama 40 hari dan 40 malam, Yesus lapar. Sebagai seorang manusia yang mutlak, dia akan lapar. Kalau dia tidak makan, dia mesti lapar. Ini adalah sesuatu hakikat. Walaupun Yesus Kristus dia sepenuh Tuhan, dia sepenuh manusia, tetapi dalam cinsetonnya great, pengakuan cinsetonnya ini memberi perhatian dalam Alkitab Perjanjian Baru di dalam kisah Yesus Kristus
Yesus tidak mau menggunakan keilahian Yesus untuk mengubah sifat kemanusiaan Yesus Kristus. Maka Yesus Kristus sebagai manusia yang mutlak, sebagai manusia yang sempurna, dia mesti akan dapat. Maka percobaan itu adalah percobaan yang betul-betul untuk Kristus Yesus. Betul-betul dapat menguji Yesus Kristus. Tetapi Yesus Kristus, adakah dia kalah dalam ujian ini? Kita lihat tentangan iblis. Dia memberitahu Kristus Yesus, jika engkau anak Allah, perintahkanlah supaya batu-batu ini menjadi roti. Adakah Yesus kata, ya saya akan Allah, anak Allah, saya perintah batu-batu itu menjadi roti, tidak ada masalah. Adakah kamu tidak percaya saya adalah anak Allah? Adakah kamu ada ragui? Adakah dia panas hati, dia marah sebab dia diragui sebagai anak Allah? Yesus Kristus jawab penuh dengan kehendak Tuhan, penuh menurut kepada firman Tuhan. Yesus kata, manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari setiap ayat yang keluar dari mulut Allah. Yesus tidak kata manusia tidak perlu makan. Yesus hanya kata kita bukan hidup sekadar makan roti saja. Maksudnya ada sesuatu yang lebih tinggi maknanya dalam jiwa kita, yaitu firman Tuhan. Yaitu firman Tuhan mesti menjadi keutamaan sebelum kita makan. Sebelum kita memenuhi semua nafsu kepada firman Tuhan, itu menjadi utama. Apakah tujuan percobaan ini? Adalah untuk memanfaatkan kelaparan Yesus. Sebab dalam ayat 2 bab ke-4 Injil Matius begitu jelas memberitahu kita satu situasi yang ketara di mana Yesus Kristus sudah lapar. Dan untuk ini dia mententang kepercayaannya kepada Tuhan. Sebab apabila dia lapar, dia boleh mententang kepercayaan kepada Tuhan. Tetapi apakah jawaban daripada Kristus Yesus? Yesus Kristus dia mengikuti ulangan bab 3. Bab 3 ayat 3, bab 8 ayat 3 sebagai jawaban menunjukkan ketergantungannya pada firman Allah. Seperti orang yang dihurai dalam Mazmur yang ayat bab pertama, di mana sebagai satu pokok, kalau merendu firman siang dan malam, kita sebagai satu pokok yang ditanam di tepi sungai, maka kita akan limpah dan tidak akan mati. Tidak akan berbuah. Saudara-saudari, apakah kaitan percobaan pertama kepada kita? Kita lihat godaan ini adalah keinginan ini adalah sentiasa juga menjadi percobaan kepada kita. Sebab ada kalanya kita ada kehendak sendiri, nafsu sendiri. Mungkin badan kita perlu makan banyak, lapar sudah makan banyak, ada kala terlalu banyak. Ada kala orang dia ada keinginan orang yang berdosa seperti yang dihuraikan dalam 1 Yohanes bab 2 ayat 15, 16 dan 17. Jangan kasih dunia ini, sebab kalau kamu kasih dunia ini, hati kasih Tuhan itu tidak ada. Kita akan mengasihi dosa hati orang yang berdosa. Saudara-saudari, mungkin ada orang yang tidak ada hubungan perempuan lelaki yang sihat. Mereka mungkin sebelum kahwin atau sudah kahwin, mereka cari orang yang bukan pasangannya. Itu memang nafsu. Jadi kita perlulah dengan berkat dan karunia Tuhan mengutamakan firman Tuhan. Kita harus mengutamakan firman. Kita perlu teguh dan haus akan kasih Tuhan supaya kita percaya kepada Tuhan, firman Tuhan, dan kepuasan rohani dan makna hidup bukan daripada apa yang kita makan, apa yang kita nikmati, tetapi dari Tuhan. Jadi supaya inilah yang menjadi satu kepuasan dalam kehidupan rohani kita. Saudara-saudari, kaitan itu sangat jelas, yaitu kita akan dicuba, tetapi sekiranya kita dimuaskan oleh firman Tuhan dan kasih Tuhan, jiwa kita akan berbeza. Kita lihat dalam analisis bahasa Yunani dan bahasa Ibrani, percuba setan itu percuba dalam Yunani adalah pelazo.
dalam Ibrani ialah manasi. Untuk batu itu dalam bahasa Yunani ialah lithoi. Dalam bahasa Ibrani adalah avamni. Untuk roti atau makanan dalam bahasa Yunani adalah atoi, dalam Ibrani adalah rechem. Untuk hidup, bahasa Yunani adalah zisitai. Untuk bahasa Ibrani ada izia. Untuk firman bahasa Yunani ada remate. Untuk bahasa Ibrani ialah dava. Saudara-saudari, kita lihat apakah makna sebenarnya bahasa ini. Apakah makna ini sebenarnya? Kita lihat makna. Makna sebenarnya percubaan ini kedua-dua perkataan dalam bahasa Yunani dan juga bahasa Ibrani. Kita ketahui keduanya menunjuk kepada iblis yang mentekankan peranan percubaan. Pe'elazon dan manas. Batu itu lithoi dan avani kedua menunjukkan batu iblis mencuba menggunakan kebutuhan materi untuk mengundang Yesus. Dia lihat apa yang kita perlu dalam ketubuhan kita, apa yang kita perlu dalam material kehidupan sehari-hari, dia cuba kita. Roti, atoi atau recep. Kedua-dua menunjukkan roti iblis mencuba ganggu iman Yesus melalui makanan. Hal ini dia juga mungkin akan menggoda kita melalui makanan juga. Masa dosa juga dari mulut juga. Hidup, bahasa Yunani ini zisitai dan Ibrani ini ia. Menunjukkan hidup yang menunjukkan kehidupan tidak hanya bergantung kepada material, tempat, barangan. Tetapi kita perlu mengutamakan firman Tuhan dulu. Saudara-saudari, kita lihat dalam tanda bahasa Yunani, epen, bentuk rampau menunjukkan tentang langsung dari iblis kepada Yesus. I menunjukkan kalimat kondisional ataupun syarat, menyatakan premise untuk percubaan. Sekiranya lah kamu anak Allah, kamu boleh mengubah batu kepada roti. Adakah kamu Tuhan Allah, anak Allah? Tidak, di sini dia mau cuba. Dia ada satu syarat sebenarnya dia mau menjatuhkan anak Allah. Bentuk imperatif menunjukkan iblis mencuba memaksa Yesus untuk menunjukkan keilahiannya. Tapi Yesus itu tidak semata-mata menunjukkan. Sebab dia datang untuk berderita untuk manusia. Untuk menunjukkan sifat kemanusiaan. Supaya menunjukkan dia memang seorang manusia yang sempurna, yang sempurna dan pada masa sama dia adalah Tuhan yang sempurna. Fully God and fully. Dan satu perkataan, satu tanda bahasa lagi yang kita perlu belajar bersama tanda bahasa Yunani analisis ialah gigratai. Gigratai ini bentuk sempurna menunjukkan bahawa kita suci telah ditulis, mentekankan orientasinya, kesahihannya. Saudara-saudari, begitu pentinglah Yesus Kristus anggap firman Tuhan. Pengujian utama mengubah batu menjadi roti adalah tenaga iblis untuk menguji seseorang, yaitu Yesus. Jika engkau adalah anak Allah, memerintahkanlah batu-batu itu menjadi makanan. Dia paksa Yesus. Kalau kamu anak Allah, kamu tukarlah batu kepada roti. Tetapi jawaban yang dipersembahkan oleh Kristus Yesus ialah ulangan bab 3. Orang hidup bukan saja bergantung kepada makanan, tetapi daripada segala perkataan yang dikeluar dari mulut Allah. Maka dia tidak bergantung saja kepada makanan material, tetapi dia lebih bergantung kepada firman Tuhan. Maka dia tentang iblis dengan menggunakan firman Tuhan, mengutip Ulangan bab 8 ayat 3. Begitu fasihlah akan firman Tuhan oleh Kristus Yesus. Begitu kenal sekali tentang firman Tuhan oleh Yesus Kristus. Kita lihat penjelasan Robert Esno and Anthony Emanco di dalam commentary in the Wesleyan Tradition, New Beacon Bible Commentary. Pada setakat ini saya dapat tahu siri commentary adalah siri yang sangat komplit
untuk Wesleyan commentary. Yang lain dia tidak begitu banyak tekan tentang teologi Wesley lah. Selain daripada siri ini, dia ada study Bible lah, ada one commentary. Kalau siri buku yang menterjemahkan teologi according mengikut teologi Wesley dalam pendidikan firman, itu memang MBBC siri inilah. Apakah yang Robert Esno dan Anthony Emako mereka menjelaskan tentang firman ini dalam ayat suci ini? Dia kata memanfaatkan kelaparan iblis, mencuba memanfaatkan kelaparan Yesus untuk menggunakannya. Maka iblis mau mengusurkan Yesus untuk menunjukkan keilahiannya sebab dia lapar. Tetapi untuk ubah batu menjadi roti. Tapi jawapan Yesus menunjukkan dia membawa keutamaan kepada firman Tuhan dan kehendak Tuhan. John Wesley dalam Notes Upon the New Testament, catatan John Wesley, dia menggunakan beberapa penjelasan. Yang pertama datang coming to him dalam bentuk yang dapat dilihat mungkin dalam bentuk manusia, seperti seorang yang ingin mencari bukti bahawa dia adalah Mesias. Jadi dia datang kepada Kristus Yesus macam dalam bentuk manusia. Setelah itu dia kata apa? Is written, telah tertulis. Demikian Kristus menjawab. Kita juga biasa menjawab semua saran daripada iblis. Kita perlu hafal firman Tuhan supaya apabila kita diuji, kita tahu mengikuti apakah ayat suci yang betul. Dari setiap firman yang keluar dari mulut Allah, yaitu dari perintah Allah yang mentempung kehidupannya, maka dia boleh ditunjukkan bergantungan kepada Allah. Oleh kerana itu, saya tidak perlu melakukan mukjizat untuk mendapatkan roti tanpa kehendak Allah. Sebab Allah akan memberkau apa yang saya perlu. Ya, sememangnya selepas kita lihat iblis menjauhi dia, selepas 3 kali ujian Yesus sudah menang, maka Tuhan mengutus malaikat kepada dia untuk melayan atau menolong Kristus Yesus. Sebab dia memang ada dalam kerumitan. Saudara-saudara, adakah kamu dan saya percaya Tuhan akan memberkau apa yang kita perlu? Sekiranya kita sudah memenangi percobaan daripada iblis, Tuhan akan memberkaukan apa yang kita perlu. Jadi marilah kita ada iman dalam Kristus Yesus. Tuhan ini Tuhan yang baik. Saudara-saudara, kita tahu dalam ayat ketiga, apabila Yesus Kristus diuji, dia diuji sekiranya kamu anak Allah. Anak Allah adalah gelar kaisar. Dalam masyarakat Yunani Romawi, gelar anak Allah terutama disimpan kepada kaisar Rom, yaitu Raja Roma. Tradisi Yahudi, tajuk ini bermaksud hubungan istimewa dengan Allah dan kadang-kadang juga merujuk kepada Israel sendiri. Yesus sebagai anak Allah melalui kesetiaan kepada Allah. Yesus menunjukkan kepada orang Israel, orang yang seharusnya menjadi anak Allah yang sejati. Untuk Yesus, digunakan oleh Yesus. Yesus tidak pernah menggunakan nama itu ini untuk menyebut diri, tetapi ia akan menggunakan nama itu untuk menyebut orang lain. Tetapi dia sendiri memang anak Allah sebab dia adalah Tuhan Tritunggal. Saudara-saudari, di mana Tuhan Bapa Allah sudah menggarap dia anak yang saya kenangkan. Jadi kamu perlu dengar, yang kamu perlu dengar. Dalam pembaptisan Yesus Kristus, Tuhan Allah sudah menggerakkan Yesus anak-anak Allah. Sebab anak yang saya gemari, kamu perlu dengar apa yang dia cakap. Saudara-saudari, apakah pandangan John Wesley dalam catatan beliau, Notes Upon the New Testament? Dia menggunakan peturan keraguan, jangan kamu meragui. Yesus mentolak percobaan tersebut dengan firman Tuhan sebagai bantuan. Jadi saudara-saudari, janganlah kita ragui firman Tuhan, kita pertahan kuat-kuat dan jiwa kita akan seperti Kristus Yesus memenangi percobaan yang datang kepada kamu. Keutamaan kitab suci tertulis, kitab suci harus menjadi panduan utama dalam setiap percobaan supaya apabila kita menghadapi percobaan, janganlah kita lagu. Kita percaya, hanya taat dan percaya. Keteguhan iman, Wesley menekankan keteguhan Yesus dalam menghadapi godaan dengan berpegang kepada firman Tuhan. Jadi adalah sangat bernilai lah
begitu cerdiklah sekali sekiranya kita ingin mengambil masa untuk bersama kita merenung firman. Seperti yang kita ikut selama ini dalam halian ke-8 ini. Penjelasan daripada Roger L. Hen bagian pertama dalam One Wesley Commentary yang diterbitkan 2020 untuk untuk Abingdon Press, NASV late. Dan ini memang diedit oleh theologian Wesleyan yang begitu terkenal, termasuk Kenny J. Collins yang kita tahu beliau mengajar di Asbury Theological Seminary United States, dan Robert W. Ward. Pengujian identiti, dua percubaan pertama menguji identifai Yesus sebagai anak Allah, mempintanya untuk mematuhi perintah Iblis untuk membuktikan identitinya. Adakah Yesus perlu mengikut apa yang dia buat untuk menunjukkan diri sendiri anak Allah? Tidak. Yesus tidak. Dia tidak mengikut apa yang dia cakap. Penggunaan kitab suci. Iblis bahkan mengkutikan Mazmur 91 ayat 10 sampai 11 untuk mentugung upahnya mengusuk peranan Allah. Sebagai jawapan pertama, Yesus mentolak godaan iblis dengan mentera urangan yang dengan benar. Saudara-saudara, apabila Yesus Kristus dia diuji, iblis dia mengkutip firman Tuhan. Tapi dia tidak kutip dengan sebaik. Saudara-saudara, adakala orang diuji, dicubai, tetapi kita mesti ketahui, tidak semestinya kita diuji, seorang itu adalah salah. Adakala dia tidak sahih, Kalau seorang tidak sahih, kita jawab saja, kita sudah diburu. Saudara-saudara, janganlah kita, kalau bahasa Inggeris dalam trap, jangan jatuh dalam trap dia. Saudara-saudari, kita lihat bagian kedua, gondaan matera. Tak ada gondaan matera untuk memulihkan kesihatan dan kekuatan dengan mengubah batu menjadi roti. Tetapi Yesus mengkutip, kekuatan saya, kesihatan saya, kamu jangan risau, Tuhan akan memberkau semua. Apa yang saya perlu ialah saya ikut firman Tuhan. Jadi kehidupan bukan saja ikut makan saja, tetapi firman Tuhan. Penciptaan melalui firman. Semua roti yang diperlu untuk penciptaan dan kelangsungan hidup diciptakan oleh firman Allah. Sebab apabila Tuhan kata apa, apa menjadi. Mau terang, terang menjadi. Keutamaan rohani ditekankan menjadi contoh ketenangan kandungan kepada Allah dari kebutuhan fisik semata saja. Jadi dengan inilah saya mengulas apa yang kita belajar pada hari ini bersama, yaitu godaan daripada iblis. Tetapi Kristus Yesus sudah memenangi dengan iman yang sejati kepada Allah dan firman Tuhan. Jadi saudara-saudari, janganlah kita diprovosikan oleh orang lain apabila untuk menguji kamu sama ada setia dalam Kristus Yesus. Ada kala tindakan, perangai dan juga kata-kata yang dibuat oleh orang itu belakang ini adalah iblis, itu tidak sahih. It is invalid question. Maka janganlah kita ikut dia punya trap ataupun dia punya ujian. Jangan kita jatuh, jangan kita dicuba, dan janganlah kita jatuh dalam cubaan. Tetapi kita menang sebab kita setia dalam Kristus. Keutamaan dalam Tuhan dan firman Tuhan, kita akan memenang. Kita menang, berkongsi kemenangan Tuhan Yesus seperti yang Tuhan Yesus ya contohkan. Nah, satu hari Yesus Kristus akan dicuba lagi dan dimatikan di salib. Tapi Yesus Kristus menang semuanya, bangkit daripada hari yang ketiga. Selepas itu naik ke surga dan akan datang satu hari. Semoga Tuhan memberkati. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas karunia Tuhan yang memperkau kami ketahui firman-Mu dan memperkuatkan jiwa kami supaya kami sentiasa mempenuhkan hati kami, mengisi firman Tuhan, kasih Tuhan, supaya selain Tuhan tiada kami kasih. Selain dosa, tiada apa yang kita musuhkan, kita tentangkan dan takutkan Allah supaya kami tidak akan berdosa. Supaya Tuhan berkati kami
dan bangkitkan saudara-saudari menjadi pasangan kami dalam rohani, rakan seperjuangan dalam rohani, sama-sama kami menerajui kehidupan yang suci. Bukan saja tidak membuat sesuatu yang dosa, tetapi melakukan sesuatu kasih ke hadapan Tuhan dan orang sekeliling kami untuk memuliakan Tuhan dengan menunjukkan sifat ketuhanan dalam jiwa kita, mengkongsi sifat ketuhanan Kristus Yesus dalam jiwa kami, sebab kami ada kehidupan abadi Yesus dalam jiwa. Puji Tuhan, syukur Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkati semua. Kita jumpa lagi hari esok.